Ur tqerreḥ tiyita n Ṛebbi, imi netta d Ṛebbi. Ur tqerreḥ tiyita n medden, imi nutni d medden. Ay qerriḥen d tiyita n watmaten, imi nutni seg yiwet n tɛebbuḍt ay d-frurxen. Ur tmeḥḥu, ur tḥellu, ur tettwattu, arma yuder-d ccfer n wallen. Acu ara d-immagren gma-s iɣelten gma-s d amuddir? Acu ara d-immagren gma-s ara yezren gma-s akken netta ad d-yifrir? Ma ur yelli d tawaɣit, ihi ula d Ṛebbi i lbaṭel ittcebbiḥ anyir. A gma amɣulli, a bu wul adeɣli, tegreḍ i Ṛebbi, i tikci n Ṛebbi, kra ur yi-d-yeggri. Tettuḍ ay yetteg yigenni i yemdanen-nni yettbeddilen tagmat s cci. A gma ajehli, d-yekrurin fell-i, ikkes-iyi tunt n Ṛebbi. Yir tagnit akk d-teggri, yir tagnit akk d-teggri, yir tagnit akk d-teggri.